Tunin thusim khat ana ngai u hitin. Tuni a isei ding u chu ahile, thilha thusim mama ahin. Ahivang, tuni a hi thusim tahtah ihin sei ding u ahi. Tuni a isei ding thusim hi ahile, Sesem Gangte, hiche YouTube channel a subscriber ho khat na kona kahin mu ahin. Hiche thilsohna mun chu ahile, Saikul area langa, Chonjang khosunga soh ahin. Thusim hi ahile, Sesem a Gangte apu in ato ahi. Thusim ana pan taute. Saikul gamkai langa, imi kho a dinga achaina pen, ithoi langa, Chonjang kiti khosunga soh ahin. Agam u khu aletna len ahin, ahivangin, tun vang in lhomcha bou acheng tauvin. Agam hi neh le chah langa jong lhasam lou, sa le nga ho jong aningset jengin ahi. Hiche Chonjang kho a chun Samu kiti, Sesem dinga apu, ama hi gamche le gamlen a sakap thanom mi khat ahi toh kilhon in, sakap jong athem lheh jengin, ama hi gamlen thanom mi khat ahi jeh chun, agamlen tilai a chun, Samu dinga apupa, sakap them mama khat hi ana umin, nikhat Samu chu apu koma achen, He pu, itile gama sakap ma nache kit diham? Sakap nache kit phat le, kei jong neihin hetsah o, nanung kahin jui nom e, agatin ahile, Samu apu in jong, Henge, nahin hetsah nange, atin. Hichun Samu jong a-in langa chun akile tan ahi. Nikhat hi Samu apu jong gamleng dingin akigot tan ahile, atupa Samu in jong, Nanung kahin jui nom e, ati jeh chun, apupan jong Samu chu aga hetsah tan ahile, Samu jong ahung kigodoh in, apupa gamleng che anungjui dingin ahung phei tan ahi. Amani jong akipatdoh lhonin, gamlah lang chu ajon lhon tan. Chomkhat jouvin, lou mun khat hi ahin pha tan. Hiche lou mun a chun, buh khat aumin, buh koma chun kem khat akisan. Amani jong kem chunga chun atou lhonin, akihoulim lhon tan ahile, nisa lhum dikon langa chun, apupan atupa Samu koma chun, Tun, sa chang pan ta hitin, nang veilang sanga agal langa khon pangin lang, kei jetlang sanga agal langa khon pangin katin, sa ikap jou lhon phat le, hiche lai kem chung mama in kisuto kit lhon hite, atin, amani jong akikhen lhon tan ahi. Hitia amani kihouna lhon chu, hiche gam neite kiti le, thilhaten ana jah dan u hintin. Hichun Samu jong apupan akopina langa chun ache phei in, sasan phung khat na chun akaldoh in, sa chu achang tan ahi. Hichun apupa jong, aman sa achanna ding mun lang chu ajon in, sa achanna ding mun, apansatna ding mun akihol tan ahile, pansatna ding chu amu lou phat in, atupa hetlou kah ti diham, ahiloule, atupa hunglam ana hetphah lou ti diham, atupa hetlou kah in, in lama chun akile tan ahi. Apupa akile phat chun, Samu jong chu achangseh in aum tan. Samu chun apupa kile lam chu ahetlou lai ahi. Chomkhat jouva, kho ahung thim hiuhiu phat ahin, Samu in sa achanna, apansatna sasan phung chu, huipi nunga, huipi hattah in ahin nut bangin ahung kihot jin, Samun jong, hui nung maimai ahinte ati jin, ima gel thupi louvin, sa chu achangin, lungmong selin atou tan ahi. Chomkhat jouva chun, atouna thingphung noi langa chun, vohcha ahotna hung lhai gin chu, Samu in ahin ja jin, aman jong, kho athim tah jeh chun, chuvang hi sa hitante ati jin, torch chu aladoh in akho ji tan ahile, imacha amu kit ji pon. Torch a akho ji phat le chun, athip chet kit jin, torch chu atha a, chomkhat ama jong atou kit ji le, ajouva vohcha ahonna hung lhai tobanga agin chu thingphung noi langa chun ahin ja kit jin, aman jong torch a chu akho kit ji le imacha la amu kit ji tapon, athip chet kit jin. Hitia chu thum vel a aum phat na chun, aman jong, kitoto jongle kan taponte atin, atouna thingphunga kona chun ahung kumlha in, apupa toh akisuhtona ding mun lhon, buh panga kem umna lang chu ahin jon tan. Samu jong hiche kem chung chu alhun phat in, kem chunga chun mi khat ana tou chu amu tan ahi. Het ding khat chu, hiche kem chunga tou chu apupa chu ahi tapoi. Apupa chu in lama ana kile ahitan. Kem chunga tou chu hiche gam neite thilha joh ana hitan. Ahivangin aman apupa in langa akile chu ahet lou jeh in, apupa chu ahisah in, apupa dandan in agel in ahi. Amani jong hiche lai kem chunga kisuto dinga akitep lhon jeh chun, kapu hin kei eina ngah masat joh hitante atin, akom chu ajon tan. Akom alhun a chun, hiche pu a agel thilha chun anung ngat in, Samu jong chun apupa dan a agel jeh chun, ima in jong agel pon ahi. Apupa hi amihina a mithip khat ahi jeh chun, Samu in ahouvin ahile adonbut pon. Aman jong angainan ala in, ima agel thupi pon ahi. Hichun Samu chun apu chu akouvin, He pu, hung kumlha o, in langa kile tate atin. Samu chu amasa tan ahile, chomkhat jouvin hiche thilha jong chu kem chunga kona chun ahung kumlhan. Kikah thim in Samu nung chu ahin jui tan ahi. Samu jong chun hiche thilha chu apu dan a agel jeh chun, torch a aga kho a, phatah a vet ding jong ago pon. Apu chu mithip ahi jeh a, ahou ji jongle apao ji lou jeh chun, aman jong, kapu hi mithip ahi mong mong jeh a ahi atin, ima jong gel louvin anung chu ahin kijui sah tan ahi. Ahung hung lhon le, Samu in jong sa achan petna athilto ho chu asei in, ahou lim lim jeng tan ahile, anunga hin jui, apu a agel thilha chun Samu chu adonbut mong mong tapon. Hiche phat na chun Samu jong alung ahung dong in, alunggel a chun, kapu hi itin thip jongle, kah lah lah le, henge ti ho bia eihin donbut ji ham kati le, tuni lhah chu ipi ti ham, athip chet jenge atin. Hichun Samu chun, He pu, ipi nati ham, nathip chet jenge. Nang touna a chu sa nachan doh lou ham, tin asei in, adong dong tan ahile, Samu thudoh ho jong chu adonbut mong mong lou phat in, Samu chu ahung kichan, ipi ti dan mong mong hitam atin. Samu jong aga kinunghei in, torch light na chun aga khon ahile, anunga hin jui chu apu ana hita louvin, lampi jong tongkha louvin, feet 2 chunga chun aleng in, amai jong chu mithi mel apu in, adang deh duh jeng in, ane jong chu adup deh duh jeng in ahi. Hiche thilha amu mu a chun Samu jong akicha val in, aman jong peng jong leng kan talou ding ahi ati akihet jeh chun, ameithel chu aguh in akauvin, Samu chun anung ahin kijuisah tan. Chomkhat akijuisah sah jou a chun, lampi akikani aumna chu ahin phatan. Hiche phat na chun Samun jong lampi khat langa chun gangchel in ahung lhai in, ahung jam tan ahile, hiche thilha jong chun ahin del in, Samu jong ahung jam jam le, kolkhuti, kolbong ching ho, gam a ageh ji ho umna khat na chun aga lhai lut tan. Aman jong koltehsapu koma chun asei tan ahile, koltehsapu chun, Navangpha ahi, nahin jui chu thilha pha ahi e. Thilha dang ho, thilha phalou ho nasuhboi deh deilou jeh a chu aman nahung thah ahi bou e, atipeh tan. Ama jong hilai a chun ahung geh den in, jingkah langa chun ahung kile tan ahi. Het ding khat jong chu, hiche lai gam a hi hiche thusim eihin seipeh u. Sesem Gangte apa jong gamlenga ache ji phat le gamnupi apen gin ho jong aja jin ahi. Hiche gam chu tuchan geiya jong agam hi athupi lheh jing nalaiyin ahi. Thusim hi detail a hebe nom hon hiche video description a khun thusim eihin seipeh u Sesem Gangte ama detail, contact number ho aumin, ama koma ina kidoh thei u ahi. Thusim hi na ngainom uleh lungset tah in like, share, comment, chule subscribe bol nalai hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh uvo. Thusim aban ana ngah jing ute.